Kan ṭhum awknak ding Bible bung cang ka run siar ta ding. Filipi bung 1 cang 29nak te kha si ding. Filipi khua ih Paul in zumtu pawl hnenah, mithianghlim pawl hnenah, Pathian minung pawl hnenah, kawhhran hruaitu pawl hnenah, pastor pawl hnen ih ca a kuatmi a si ih ka run siar ding. Khrih nan zumnak lawngah si loin, amah ih hrang nan tuarnak khalah covo zemmi nan si hi mi vannei nan si. Thil pahnih a run rel ih Paul in a pakhatnak ahcun a thupi hmaisa sawn a run rel, ziang si, nan zumnak a ti. Pathian minung si ding ih Pathian thawi pehzom awknak kha a hmaisa a run tarlang ih Khrih nan zum lawng si loin, amai minung nan si lawng si loin, amah thawi nan pehzom awk lawng si loin, amai ta nan si le amai mi theih nan si lawng si loin, cuih amai minung, amai mi theih nan si hnuah hin amai hrang ih nan tuar, amai hmin ruang ih harsatnak phunzakip nan pahtlang khal hi Pathian in a lo siang ve ho thaw, tiah Gentile a si sawnmi a tam sawn Filipi khua ih zumtu pawl hi Gentile mi pawl an si. Dodalnak a phunphun Judah mi lak ihsin siseh, zumlotu pawl hnen ihsin an tong ih, cumi lak ihsin Bawipa hin maw zumnak ruang ih thluasuah bawngmal nan don lawng a si lo. A sunlawinak, a ropitnak le a huham, a thiltitheinak a langnak ding hrangah nanmah rori tuarnak sungih nan feh le nan pahtlang khal a lo siang ve, tiah Paul in a ti. Ih cumi thupi hmangin kan tuar khal in siang ve ti kha Pathian thu kan hnawm awknak si ding ih, Pathian in Ca Thianghlim thluasuah pek ciami a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen. Asilen, Pathian thu sungah kan lut cih vivo mei ding ho khaw. Kei hi ka sermon hi a rei deuh ṭheu ih, ziang kha lo le, nan hnen ih caan hman hmaisa bik a si. Mi hrekkhat cun sermon tawi cu sawm an hlawh an ti. Kei cu sermon tawi lam ah han ka ṭhum aw tum lem lo ih, Pathian in sim tummi kha ka sim ding ih, in sawm nawn lo khalle ziang kha lo le ka diriam ding. Diriam tak ka sim ngah ahcun ding ka ruat. Siseh, khat lamah nan nazi ṭem kha ka thei ko. Hei, Thlarau Thianghlim zam in, sau tuk lo in von sim ka tum ding ih, tulai hi ka thusim a sau thei tuk ih, ṭhahnem ngai hi a na ih, ziang kha lo le, a sau deuh pang khalle, Sa Henry a rung luang liam a si hi, duhsak awknak a na a si hi, Evan pekte vek a bang hrai rawn ti men ding, ziang kha lo le, duhsak awknak thawn cutiin tuizan ah kan tuar khal in siang ve. Curuangah tuar timi kha harsatnak ti khal in, a buainak ti khal in, remcaan lonak, sunralnak ti khal in a phunphun in khami pawl kha ka rawn hmang khawp ding. Evangelist cuih si in hlaphuah khal thiam, tuah cun Pathian hnenah in rak fehsan zotu Evangelist Kum Ṭhelh Thang in hitin hla a rak phuah ih, nan thei cio ko ding. Thinheng lo si tiah hla a rak phuah ih, um sehla maw, thinheng lo si lei ding hi um sehla, a bak pauh khal in ka lei ding nan a ti. Ka ruat rero ih cuvek hla phuah thiam cu ka ti. Ziang hrangah tile thinheng caan ih hmang dingah a ti. A hlaphuah dan hi mak hi ka ti tuk lawmmam ih, amah lawngte cu, cuti vekin thinheng lo si hi um sehla ti nan lei ding a um lo. Poi zet. Cuvekin tuizan ah kan tuar khal in siang ve ti vekin zumtu kan nunnak ah zumlotu khal in siseh, leilung tlun minung zo khal hin harsatnak, buainak le tuarnak hi kan duh lo. Ziang hmuahhmuah ih sinpi thluh sehla, tluang thluh sehla, kan thlacam khalah maw, Bawipa natnak in pe aw, tuarnak in pe aw, sinpi lonak in pe aw ti thlacam cu kan mal zet men ding, nan lak khalah nan tam lo men ding tiin ka ruat. Kan dil lem lo, Bawipa malsawmnak, hlawhtlinnak, tluannak in pe aw ti hi Pathian hnen khalah kan dil ciomi a si. Amah lawngte cu nitin kan nunnak ah a ngaingai a takin kan zoh a si len, tluan lonak, sinpi lonak, harsatnak a phunphun kan tong. Pathian in a hmin ih ruang ih nomnak, malsawmnak le thluasuahnak kan phu lo thil tampi in pek rualrual in kan dil tel lomi kan nunnak ah tuarnak, harsatnak le buainak pawl hi kan ton caan a um ṭheu a si. Ih tuizan hi ruah kan nih lam a leng lamah a tla ih, zaangfah tein ka aw nan thei thei maw aw? Ka au ring nasa ih au cu. Kan thei si ka pa, fiang zet. Siseh, lungawi. Lenglam ih ruah a rin paoh le kei khal a ai ring in ka au ding. Cule sangka kha ka on ih curuangah khan a si, ziang kha lo le siseh, cang thei tawk in lenglam a rin le ai ring in ka rak au ve mai ding. A si len, Pathian in mal in sawm, thlaw in suah, in khaisan lawng si loin kan nun ih kan dilter lomi tuarnak, harsatnak, buainak pawl hi a phunphun kan nunnak ah a um caan um ih, tufang khalah mi theihpi lo tuarnak, harsatnak, buainak a tongtu nan lak khalah hin nan um men ding. Curuangah tuizan ah sim ka duhmi cu Pathian in nomnak kan ton in sian vekin tuarnak phunphun kan ton le kan pahtlang khal in siang a si ti hi kan theih ding ka duh. Amah lawngte cu thuksin kan luh hlanah hi hla hi a lar zet ih ka duh zet. Sia Ezra Lalneithang in ringtu a fale nitin kan nunnak ah vansiat le vanṭhat a um nawn lo ti. Ringtu a fale nitin kan nunnak ah vansiat le vanṭhat a um nawn lo. Kan nunnak kiltawi thu lovin kan parah thil zianghman in lai a rel thei lo. Pathian thu hi a rak hmufiang hmaisa khop mai. Harsatnak, buainak kan ton khal Pathian in in siang nain kan theih dingah ka duhmi cu Pathian siannak tel loin, Pathian ih remtinak tel loin Satan in siseh, ziangvek thil khal hi kan parah a thleng thei lo ti lawngte cu kan theih ding ka duh. Cumi cu Job ih nunnak hi a fiang tuk si. Job ih tuarnak hi Pathian in harsatnak kan ton caan ih kan zohṭhim dingah a si. Job tla hi Pathian in ka mi fel a timi a si. A sual ruangah tuar a si lo. Mi fel zet na si khal len, Pathian duh zet na si khal len, harsatnak na ton hi Pathian in a siang. Amah lawng cu Satan khal in Pathian ih siannak cinri lawng hi a lo tham thei, a lo dai thei. Ih Pathian in siannak Satan hnenah a pe ko nain a neihmi thil le ri, a nupi, a fate ka ti ding, a ṭilva pawl laksak a siang nain Pathian in a nunnak cu na tham thei lo a ti. Cumi si fiang em em mi cu harsatnak, buainak phunsak he kan tuar hi, kan par ih rung thlen hi Pathian in a siang. Amah lawngte cu Pathian ih sian cin lawng na parah, ka parah a thleng tinak a si. Curuangah kan harsatnak le na harsatnak hnak khal in Pathian hi a rak tum sawn, a rak cungnung sawn ringring si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Ih cumi hi kan theih feng ding a si len, Pathian hin harsatnak tong lo te hin kan nun zalam tluan ah tuarnak le buainak um lo te hin in hruai thei lo maw si? Hruai thei tuk e. Kan Pathian cu a cahnak le a huham cu kan minung thluak le ruahnak ih theih ban rual lo a si. Um lo ih ta minung in sersiam lawng si loin mit ih kan hmuh theimi, mit ih kan hmuh thei lomi hmuahhmuah sersiamtu a cak bikmi a si. Sersiam ni sin tuisun ni khalah hin a lal tokham ah a huham, a power, a thil ti theinak ah a um ringring ih Pathian in a uk ringring. Kan nunnak khal a uk, minung a uk, zumtu, zumlotu a uk, leilung tlun hmuahhmuah hi a kut in Pathian in a uk. A duh a si ahcun Pathian hin tuarnak, harsatnak pawl hi kan parah thleng lo in in hrialsak thei. Cucu Saam 37 cang 7nak khalah kan hmu. Bawipa a ṭihzahtu pawl cu a vancungmi pawl in an kil ih ṭihphannak in a run hai a si. Voi tampi cu kan tuar ding zat, kan mualpho ding zat, kan tlaksiat ding zat, kan sinpi lo ding zat, kan nat ding zat kan na lo. Pathian vancungmi in in kilkhawi, Pathian in zaangfah, amah lawngte cu cutin thil hi a si ringring lo. Pathian in a siannak hnuai ah harsatnak, buainak nasa taktak kan ton in sian caan a um. Curuangah tulai ah prosperity gospel an ti, cumi cu half gospel a si, thuthang ṭha a hrek lawng a si. Na pianthar ih Jesuh Khrih na neih ahcun ziang hmuahhmuah hi na ta si vek, na dam ding, na tluang ding, na sinpi thluh ding an ti. Ngai cu a nuam ngaingai, ziang hmuahhmuah tluang ding an ti. Asinain cumi cu half truth a si. Pure truth a si lo, thuthang ṭha diktak a si lo. Kan zoh ding ih kan Bawipa Jesuh Khrih dungthluntu zate, Bible sungih mi ropi pawl, Daniel, Joseph, Job pawl, an thuanthu kan zoh a si len, an nun hi a khat ṭahnak in a si. Sihmanhsehla, Bawipa in harsatnak sungah a umpi hai ih thuanthu nung, thuanthu mawi taktak an nei. Curuangah na nunnak le ka nunnak ah Pathian ih hmantlak kan si theinak ding khalah thuanthu mawi, thuanthu ṭha kan ngansuah theinak dingah cun movie vek khi si ko. Movie khal khi maw a thawk ihsin a nek tiang piahtana pakhat hman buainak um lo hi kan zoh paih lo ho kho. A thawk ah cun Minta le Mintami vom duh aw zet, cumi karlak ah rei lo te ah damiah maw misual pawl in Mintami an kidnap. A cucu Minta um thei nawn lo, sa vet vet, training a von kai, exercise a von la, a phunphun in, cule vete in revenge a netnak ah phuba ron la sal i, cumi kha zatlan maw movie zoh nuamtertu le ngai nuamtertu a si. Na nunnak le ka nunnak khal hi Pathian in tumtahnak a nei i, mitu i Kesin Mawi Star maw kha kan naunu in hla run sah bak khan kha, nan hrangah tumtahnak ka neihmi cu keimah lawng in ka thei a ti. Jeremiah bung 29 cang 11nak ah, keimah in ka thei a ti. Bawipa in kan hrang i tumtahmi kha a nei i, cu a tumtah vekin kan nun hi Pathian sunlawinak hrangah thuanthu mawi ngan suak tahratin Pathian ih hmantlak kan si theinak dingah hin cun, e khai a, ka pianthar i ziang kha lo le ti i ziang hmuahhmuah a tluan thluh hi Pathian ih tumtah rak si lo. Ruangah na nunnak ah Pathian in a siannak hnuai ah harsatnak, buainak, tuarnak phunphun a thleng ṭheu. Cumi kha a san tuizan ah kan zoh ding. Pathian in in humhim thei tuar lo khal in, Pathian in in ret thei, in hrialsak thei, in humhim thei, asinain ziang ruangah so Pathian in kan nunnak ah tuarnak a thlen hi sian ṭheu. A rei tuk lonak dingah a pakhatnak ah notes a la duhtu in kan rak hminsin ding i, ziang ruangah so Pathian in tuar lo khal in in ret thei ko nain tuarnak hi kan thlen, kan par i a thlen a sian. A pakhatnak ah cun Thuthang ṭha karhzainak dingah a si. Ziang ruangah ti si len Pathian in harsatnak, tuarnak a phunphun kan par i a thlen a siannak hi a ram a karh i Thuthang ṭha a karhzainak ding a si. Zumtu hmaisa pawl khi von zoh a si. Thukham hlun cu kan von ret ding i thukham thar kan von zoh a si len, zumtu hmaisa pawl an zumnak ruang i an tuarnak, hmuhsuam nautat an tonnak, mai khua le ram khal ah um ngam lo i an ṭhekdarhnak khin Khrih Thuthang ṭha karhzai ding khi a rak siatsuah lo rengreng. Kan neh hmang tiin Satan le a ho pawl in, zum lotu pawl in an hrem natsat paoh le zumtu pawl kha an va thlennak i kip ah Pathian an ko, an hnam vivo i Thuthang ṭha karhzainak ah a cang vivo si. Curuangah mi piangthar zumtu si cing i kan par i tuarnak a rung thlen a siannak san hi Pathian in Thuthang ṭha karhzainak ding hrangah a si. Hebru bung 11 cang 36 in 38 khi thukham hlun i zumnak i mi hrat thawkheng, mi ropi pawl i nun a run tarlang i a mak tuk. Annih pawl cun Pathian an hmuh feng ruangah ziangtin maw, hrekkhat cu hmuhsuam an tong i, vuakvelh an tong i, thir cikcin tla in an khit i, thawnginn sungah tla an thlak, lungto in an deng, mi hrekkhat tla cu meifar bangtuk in meisa in an ur that i, hrekkhat a si le an taksa hi hluah in an zai i, cui zumtu hmaisa mi hrat thawkheng pawl cun Khrih an zumnak ruangah Khrih phatsan ding hnak cun, Pathian thu leng i nun ding hnak cun tiin a cang le tlang le lungpuk sungah mi farah bik sin ding nei lo vekin hnipuan khal an nei lo i, tuhmul le a ziangziang maw si cutiin an hawl cop i, leihnuai puk sungah tla an rel i, cuti vekin Thuthang ṭha i ruangah hin harsatnak nasa tak mei an tong. Asinain cu pawl i a man an pekmi cu santhuan thu vivo kan zoh a si len, Khristiannak a karhzai vivonak ding hrang i Pathian i khuakhan a rak si. Pentecost ni Thlarau Thianghlim a rung thlen dan kha ruat dik uhsi. Zumtu pawl Tirhthlah bung 1 cang 15 ahcun minung 120 lawng an si, an mal zet tho kho. Culen Pentecost ni a rung thleng ciah i bung hnihnak ah Pathian Thlarau Thianghlim a rung thlen le vetein Jerusalem khuapi ah ram dangdang, miphun dangdang, ram dangdang ihsin hmun 15 ihsi a rami pawl hnenah Peter in thu a hon sim i Pathian Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah cun nasa ngaingai in Pathian in ṭhangphawknak a run pe. Nikhat thil thu rori ah minung 3000 an piangthar a si. A mak khop mai. Cucun an sungah hin Pathian in mithar a bet vivo i khat le khat sang an phel, zumtu pawl thla an cam, an nuam lawlaw si. Asinain cutin rei an um lo. Tirhthlah bung 7 kan thlen le vete martar hmaisa bik thukam thar ah Stephen kan hmu. Bung 8nak ah Saul in nasa takin Khristian pawl a hrem. Bung 9nak ah cui hremtu cu Pathian in duhdawtnak thaw in a tong ih a nun a thleng. Tirhthlah cabu pawl, thukham thar ih Paul ih cakuat a kuatnak pawl hmuahhmuah hi kan zoh a si len an zumnak ruang ih Pathian fa an si hnu ih harsatnak phunphun an par ih thleng an ṭhekdarhnak ihsin Bawipa in an tuarnak phenah malsawmnak, a hnaṭuannak, a sunlawinak a lanternak a si. Tuisan ahcun, tuisan khal ah a si ko ho ko. Nigeria lam, China lam, Khristian ti duhdahnak a thlennak hmun ah khin an cem ding hman kan ti nain, an thisen man Bawipa in thaw a suai, an pung deuh deuh. Ruangah maw, na nunnak le ka nunnak khal ah hin Pathian hin a ram hrangah mi ṭhahnem santlai kan si ding ahcun kan comfort zone nuam kan ti tuknak hi in pheh cimsak seh. Kawhhran tla hi member ziangtluk kan tam, ziangtluk doctor kan tam, ziangtluk thusim kan thiam, member kan peknak ziangtluk ti lawng a si lo ho kho. Mi hlo kan run maw, Bawipa hnenah mi kan hruai maw ti hi tuisun ni ah kawhhran tin ih challenge Pathian thu ihsin kan hmuh theimi si. A thupi zetmi si. Kanmai sung ih kan nom lawng a tawk lo si. Kan sungah, kan lengah Khrih palai kan sinak kan langter maw? Cumi ding cun maw, kan tuar khal hi Pathian in siang a si. Kan sinpi lo khal hi in siang a si. Camsiatnak a si lamlam lo. Paul in Filipi bung 1 cang 12nak ah ka par ih thil thlengmi pawl kha maw, Thuthang ṭha karhzaitertu an rak si riangri a ti. Ziangahtile Paul kha Rom thawnginn sungih a tlak tikah Paul in a rak ton dah lomi mi farah mi harsa hnenah Thuthang ṭha a sim thei nain Rom siangpahrang pawl le sangka kiltu pawl hnenah Thuthang ṭha phuansuahnak a phuan ziangah lo. Thir cikcin in Thuthang ṭha ih an kaih ciah khan kha an hnenah tetti a khan thei si. Mak tak si hi tawkah minung lam ih vanduainak kan ruahmi khal khi Pathian lam kan hoi tuarnak sungin Bawipa kan ko a si le cu a Thuthang ṭha karhzaiternak ah a hrang ih tetti ṭha kan sinak ah Pathian a cangter. Tirhthlah bung 27, bung 28. A ngai nuam ngaingai khi thuanthu khi cipciar in ka rel man lo ding, a tawi in ka run sim ding ih nan man le rak siar uhla. Tirhthlah bung 27 khi tipi thuanthum ah ni 14 sung rori ni le thla le arsi hmu loin an tangpawlong nasa takin minung 276 Paul le lawng totu pawl harsatnak tipi thuanthum ih an ton thu si. Paul kha ziang ti dingin so kha lamlam ah a feh? Sipuai tuah dingin a si lo, Bible tlawng kai ding khalin a si lo, training kai ding khalin a si lo, Thuthang ṭha hrangah khual a tlawng ho ko. Pathian in a siang thotho, Pathian thu kan um rero khalin maw, Pathian in a siang ho ko. Asinain Pathian in tumtahnak a neih ruangah harsatnak sungah Pathian in Paul cu a bia ih cutiin dam khuasuak in an um ih 28, Tirhthlah bung 28 ah Malta tikulh an va thleng. An khua a sik tuk lawmmam ih cutawkah a tawi zawngin meipual an sep, meipi an sep ih Paul in thing hi hreu a va hrep. Khalamah ka ruat rero ih Pathian minung pawl hi an thlennak kipah mi ih renmi an rak si dah lem lo, mi riantu an rak si ringring. Paul hi an lakah hin ka zoh rero ih Pathian mi a si, saf in pe seh ti um, to ṭhun ṭhi men awm tak a si lamlam lo. Meisa pual an sep ih thing a va hrep. Mak zet si Paul ih lungput hi uar a um lawlaw. Amah hi a cangvai. Thing a va hrep ih mei a khua a daih tuk tikah ruah le a sur nasa tuk ih Melita tikulh ahcun cucu mei an von tik kha meisa in thingtan kha a von alh vivo tikah khan a sungin rul a ra suak ih midang cuk ngelcel loin Paul ih kut a run cuk cu maw? Khai aw niar niar. Cule vete cun a hmutu pawl cun, ehe, khai a, hi pa hi tipi thuanthum ihsin a luat ko nain mi ṭha lo a si hi. Tipi thuanthum in lut khal sehla a thi thotho ding a si hi. Hihi tiah ziangtikah tak ha a kut hong thling un au in le, ziangtik tak in ha rin lo pin a sawn ih a rilh tuk ti ding ti kha khuamipi pawl in an zoh hi. Paul a si le ziangtin hman a um lo, a kut ih ta cu a von thing tla ih rul cu cutin kha a tlu tuk ti ding mangam ti lai ah an hngak ih an zoh cuahco, an zoh cuahco ih ziangtin hman a um lo ih a netnak ah an thinlung an thleng a ti Bible in. An thinlung an thleng ih Paul mi ṭha lo an timi kha, ai, Pathian a si si an ti. Kha tawkah Pathian fate maw? Van Pathian si loin, oi, Pathian a si si an ti, an thinlung kha an thleng. Pathian in Paul ih tuarnak kha a sia bikmi rulcuk Paul ih par ih thleng kha Thuthang ṭha hrangah Pathian in a hersak ih, an mang a bang tuk lawmmam ih, culai ah patar pakhat besia zetin a dam lo ih, Paul in a damter ih, cule vetein midang in tikulh ih dam lo zate an ron hruai, an hruaimi zate kha Pathian huham thawn Paul in a rak damter ve lo ih, a par ih siatnak, harsatnak, tuarnak thlengmi kha Thuthang ṭha karhzainak hrangah Pathian in a hersak thei si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Ruangah a pakhatnak ah sim ka duhmi cu Khrih ruangih malsawmnak kan don, thluasuah kan don, khaisan kan don lawng hi Pathian ih tumtahmi si lo ko khaw. A Thuthang ṭha karhzainak ding hrangah hin kan ruah lo pipi in ke kan kar reronak ah hin harsatnak buainak kan tong. Asinain cu pawl cu Pathian ah hel loin Pathian lamah kan thinlung kan re a si len kan ruah ban lo pi in thil ṭha ah Pathian in in hersak thei si ti kha pakhatnak ah von sim ka duh. Ziang ruangah kan tuar in siang Thuthang ṭha a karhzai theinak dingah kanmah le kan nun thawi pehpar aw in Khrih hrangah tetti ṭha kan si theinak dingah Pathian in cumi cu a siang a si. Aw, a pahnihnak ah cun Pathian thil ti thei zia le rinsan tlak a si zia a langhnak hrangah a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Himi hi a thupi tuk lawmmam. Harsatnak, buainak, tuarnak thuk tak na von tong a si len na Pathian ih cah zia, na Pathian ih thil ti thei zia le amah rori a sunlawi zia kha na hmu fiang sinsin ding. Harsatnak na tong dah lo, tuarnak na tong dah lo, Pathian min ruang khalah, taksa dan khalah na sinpi zet a si len Pathian ih thil ti thei zia le cah zia hi na hmuh ding zat na hmu dah lo ding. Cucu Baibal ah a lang a si. Johan bung 9 cang 1 in cang 3 kan zoh a si len suahkeh rori si mitcaw pakhat a um ih cumi cu dungthluntu pawl in Jesuh hnenah, "Bawipa, himi hi amah ih sual ruangah maw, a nu le pa ih sual ruangah maw, ziang ruangah so a mitcaw?" an ti. Thil pakhatkhat amah maw, a nu le pa ih an tuah sual ruangih thil cang an ruat. Asinain Jesuh in a timi cu a mit a cawtnak hi amah ih sual ruang khalah a si lo, a nu le pa ih sual ruang khalah a si lo. Hi pa ih nunnak hmangin Pathian thil ti theinak, Pathian ih tidamnak a langnak ding hrangah a si, a ti. Ruangah a fiang zetmi cu na sual ruangah a si hran lo ding. Na sual ruang le na palh ruangah a si ahhin cun Peter lamah kan zoh a si len cuvek pawl ruangih kan sual kan mawh ruang kan tuar a si ahhin cun a zahthlak a ti. Cu ruangah Pathian ah kan kir lo li ding ih Pathian nih ngaidam kan dil lo li ding a um theimi si. Asinain Pathian thu sungah na um, na tlin tawk ding kawhhran ah na hmang aw, na tlin lo tiangin mission hnaṭuannak ah na pe suak aw. Zingah Pathian na dawr, sun khalah na thinlung Pathian nih na hlan, nangmah khal na serh thianghlim aw. Cumi cingin na parah harsatnak a rong thleng a si ahhin cun khatlamah na par ih thlengmi tuarnak le harsatnak hmangin Pathian cahnak le thil ti theinak a lannak ding hrang khal a si thei a si. Ruangah tuarnak kan ton tikah kan zoh awk cu a ṭul a si. Keimah ah a dik lomi a um maw? Keimah ah a fel lomi a um maw? Ti kan zoh ding ih kanmah ah a um riai lo a si ahhin cun Bawipa, siseh law, nangmah in tuar tlak ah in ruat a si hi ka pa a tlang ko ding, siseh na ti ding ih Pathian ah hel riai loin na thinlung na riat a si ahhin cun Bawipa in a sunlawinak tuarnak hmun ah a lo hmuhter ding. Lazarus nunter sal a sinak thu tla hi a phunphun in thlarau lam dan ah application a lian zet ih Johan bung 11 cang 4nak khi ṭha tein kan siar a si le Lazarus ih thihnak tla hi maw, hi natnak cu a ti Jesuh in, Lazarus ih thihnak ding natnak a si lo. Hi natnak cu Pathian sunlawinak langternak dingah le Pathian Fapa in sunlawinak a ngahnak dingah a si, tiah a ti. Ruangah Pathian hin na nunnak le ka nunnak hmangin sunlawinak a co theinak dingah le mi in na nunnak le ka nunnak ah Pathian an hmuh theinak dingah hin hi kan lei taksa parah hin tuarnak, harsatnak, tluan lonak, sinpi lonak kan pahtlang le kan ton hi Pathian in a siang a si. Asinain cuvek caan ah na sualnak ruangah a si lo ih Bawipa in na parah tumtahnak a neih ruangin a tuar a si ahhin cun ṭih ding a um lo. Ziangtin maw? Sam nambat 23 kan zoh a si le cang 4nak a sin ka thei. a thimmi thihnak horkuang sung zawh hman ding la, maw Bawipa ka ṭih lo ding, ziangahtile nang cu ka hnenah um, tiah David in a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Na tuarnak le na par ih harsatnak rung thlengmi kha a kil tin ihsin nangmah te ngaidam aw cop si loin na von zoh aw ding ih, Pathian thu in na von check aw ding ih, hihi cu Pathian nun simnak khal a si hran lo, ka sual ruang ka par rung thleng khal a si lo, ka theithiam lo. Job bangtuk in Pathian in tuar tlak ah in ruat a si. Pathian in ti na nunnak ah sual ruang a si hran lo ah hin cun phang rengreng hlah. Thinsau tein Bawipa ih kut cak hngak aw. Nidang in a hmuh dah lomi, nidang in a co dah lomi, thlarau lam huham thilti theinak Pathian hnen ihsin a kut cak na hmu ding a si. Ruangah a pahnihnak ah Pathian in kan tuar in siannak san cu a thilti theinak le rinsan tlak a si zia kan hmuh ih amah kan nunnak hmang ih a sunlawi theinak ding a si. Curuangah na nunnak le ka nunnak ah Pathian a sunlawinak dingah cun Bawipa na duhnak a si ah hin cun i hmang ka vaw, i tuarter ka vaw ti tla hi kan ti sian a ṭul hau. Kan thlacamnak tla hi kan thleng a ṭul ṭheu. Bawipa mal in sawmsak aw, natnak lak hin in humhim aw ti hlir le piahtana tong lo ding hlir ih thlacam hi Pathian ih kut cak le sunlawinak kan hmu thei lo. Na tuar pauh le na par ih harsatnak na pah tlang tam pauh le Bawipa ih cah zia, a len zia, a thilti theinak kha na hmu tam deuh. A pathumnak ah a feh peh ding. A pathumnak ah hihi a poi, a thupi khop mai. Kan hngal ih kan tluang khawn lonak dingah, kan nun in khawngtu dingah Pathian in tuarnak hi kan nunnak ah a thlengter ṭheu. Zum lotu lawng si lo, zumtu hi maw puar le tluang khaw le hngal zetin um a theih hau khaw. Voi tampi cu zum lotu hnak hman in zumtu hi kan nun hi a mawi lo sawn maw? Himi zawn ah hin zum lotu hman kan tluk lonak caan a tampi in ka thei. Nain nannih lam cu ka lo thei lo. Malaysia context le Kawlram dinhmun in zumtu mi piangthar ka si kan ti aw ko nain voi tampi cu kan ṭong, kan ka ihsi a suakmi, kan thinlung put, kan nun pawl hi zum lotu hman tluk lo, hngal zet a tam zet ṭheu a si. A si ko, hnaṭuannak ah kan von sinpi, inn le lo ṭha kan von neih, maw sum le pai kan von sinpi, company ṭha kan ṭuan. Cu ihsin Pathian rawngbawlnak khalah ka von ti ding. Pathian in in von hman ih kanmah hmangin crusade rawngbawlnak mihlau von run suah. Events le poimawh deuhdeuh kan von um tikah cun vai vung awk mai ih ka ti hi ol zet ṭheu si. Curuangah thlarau lam dan ah kan hngal ih kan porh awk lonak dingah hin kan nunnak ah hling tlamtlin lonak in suntu hi Pathian a rep ṭheu. Cumi cu thluasuah hau khaw si. Paul cun thluasuah ti a hmu thiam. Khuitawk ah kan hmu ti si len, Korin kuat hnihnak bung 12 cang 7 le cang 10 hi kan von siar si len, cang 7nak ah khuaruahhar za thil tampi ka hmuh ruangah ti. Paul cu kan thei thluh, thukham thar ah champion a si. Pathian ih hman ropi tak a si. A background, hinah Pathian ih a kawh hlan a background pawl a thuanthu hlun cu a sia tuk lawmmam. Sihmanhsehla, Pathian a ton ngah hnu cu a linglet a thleng aw top mai si. A thleng aw top ih thuanthu mawi a ngan ih thukham thar ih uk 27 a ummi lak khalah uk 13 tluk hi Paul ih nganmi a si. A hnen ih Pathian phuansuah awknak hi a nasa a si. Pathian a duhnak khal hi a nasa ih mi ropi em em, mi lar em em Pathian mi hman a si. Cumi cun ziang ruangah harsatnak a tong ti si len, khuaruahhar thil tampi ka hmuh ruangah ka puarthau lonak dingah a ti. Ka hngal lonak dingah, ka tluang khawn lonak dingah a ti. Ziang maw, vansawng thum tiang a thleng hau khaw. Paul ih nun hi ropi tak si. Asinain cumi cu Pathian sunlawihnak pe loin, credit Pathian pe loin, keimah le keimah tluang khawng ka hngal ih ka titer awk lonak dingah ziangtin a ti. Pathian in ka taksa ah hling i pek a ti. Pathian siannak thotho in hling i pek. Cuih hling cu Satan palai bangin a ti. Keimah hna a ṭuan a ti. Ka puarthau lonak dingah i vuaktu le i khawngtu a si. Cumi cu Bawipa in laksak aw tiin voi thum tiang thla ka cam a ti. Asinain a dilmi Pathian a pe lo, damnak a pe lo. Pathian a timi cu ka zaangfahnak na hrangah a tawk a ti. Hi thil dang ciamco a si lo. Hitawk ih Pathian in ka zaangfahnak na hrangah a tawk a timi hi Tuihsun ni tiang ka lo hruai, ka lo kilkhawi hi ka lo thei lo a si lo, ka lo hmu lo a si lo. Na parih thil thleng na tonmi zate khal hi ka lo theihnak hnuai in hokhaw, tu khal hi na ka zaangfahnak ruangah hokhaw na nun a tinak a si. Special grace hran hi Pathian in thil dang a von pekmi kha a relnak a si lo. Tuihsun ni tiang ka lo hruainak hi dinhmun na thlen hi ka zaangfahnak hokhaw a ti. Cule vete hin Paul hin a theithiam ih, e khai a ti. Curuangah Khrih sunlawinak keimah ah a lang theinak dingah hin ka ṭawnṭaihnak maw, harsatnak ka tonmi khal hi, cumi cu lungawi tein ka cohlang, ka pom thiam a ti. Cang 10nak ah Khrih ruangah ka ṭawnṭaih tikah siseh, hmuhsuam nautatnak zo a tangdor zia hi von ruat hnik uh. Khrih ruangah ka ṭawnṭaih tikah kan thiam zet cun maw hngal ol zet so khaw. Mirang ṭong thiam zet tla hi maw hngal ol zet ho khaw. Thil dangdang ah maw ka ṭawnṭaih tikah siseh, hmuhsuam nautatnak a ti. Midang mangbang vansannak, hremnak le harsatnak ah siseh, lungkim zetin ka um thei zo, ziangahtile ka ṭawnṭaih caan hi ka cah lai tak a si a ti. Dodaltu, huatu nan tong dah maw? Nan thinlung ten. Nanmah tawk ah nan neih cio ka zum si. Mi pakhat in a lo huat le a lo dodal tikah ziangtin ha na um? Mi tampi cu kan bia paih lo, sam kan cai. Mi hrekkhat pei cun Facebook ah zual an ko. Asinain nannih cu nan ti lo bang, ka lo hmu dah lo cu vek ngan a ti ti lo ding. Facebook ah zual an ko ciamco ih an ti duhsan le kan thei thei si lo. An thinhengnak Facebook ah an so so ti le kan thei si lo, buaithlak thei nasa. Khakha piahtara phisinnak si lo. Duhdawtmi unau, duhdawtnak thawn ka lo ruah ding. Atu fangah dodaltu na nei maw? Atu fangah huatu na nei maw? Atu fangah iksiktu na nei maw? Atu fangah hling vekin piahtana a lo suntu na nei maw? Khakha Pathian ih duhdawtnak ding a si. Pathian na lungawi thu si maw? A lo dodaltu pawl kha ho khaw, na daithlan lonak ding ih na nun uluk ding ih lo tuahtu. Cu lo ih mi hmuahhmuah in lo lawm ta sehla, lo porh ta sehla maw? Ai e, ti sehla. Minung hi maw, kan daithlan ol tuk, kan nun kan thlahdah mei. Mi pakhat in na siatnak a hawl ringring. Mi pakhat in a tiah a lo iksik khan na nun hi ralring dingah, uluk dingah, tlu lo dingin kha pawl kha Pathian na run thlahmi a si. Curuangah lo huatu na neih le lakphak dah aw. Laksawng tla ṭhen aw. Nangmai ruangah si tuihsun ni tiang ka thlen. Thungai ho khaw. Lakha na pe riai lo in na fehnak kipah na tisiatmi zate an rak zoh paih ringring, record an rak tuah kha laksawng pek an tlak cu na van ṭha lawlaw. An lo sik uansa Pathian sangtu ah. Kei cu khatin si harsatnak dodalnak pawl hi ka nunnak ka lak. Curuangah in dodaltu pawl hi in sawmtu le in dinsuahtu an si. In dodal pauh le min kei cu ka ṭhangso deuhdeuh. Ziangahtile an aa ne ciat ka tlin lonak an rel le ve ding, ka rem aw lo li, ka tuah ṭha aw lo li, ka ralring lo li. Curuangah in dodaltu an tam pauh le kei cu ka siat a nai lo, ka hlawhtling sinsin si mai ti ve au. Curuangah kan tluang khawn kan hngal lonak dingah dodaltu, sinpi lonak, huatnak, tlaksiatnak, vansannak pawl hi Pathian in kan hmaika ah a run ret ṭheu si. Hlaphuahtu in minung tuah ṭhatnak dingah khuadur a ṭul a ti. A si ngai ho khaw, voi tampi cu kan nunnak ah to tahratin, khuaruat tahratin, tiin ka tuahmi hi, ka umdan hi ziang ha ti ih kan nun kan zoh theinak dingah hin, hrekkhat cu maw Pathian rawn lo in kan tlan cak tuk, hrekkhat cu kan mai cahnak parah tla kan ṭhu maw, hrekkhat cu kan fimnak parah tla kan ṭhu maw, thla kan cam nawn lo. Thei in kan ruat aw, kan sinpi zet pang kan ti. Lailam ah tla cun maw kha, guitar lei ding hmanah a kum kum ho khaw thla kan cam, nan ruat cio ko ding, Lailam ra kan si. Ziangahtile sumpai kan nei lo cu. Mino keyboard lei ding khalah kum hnih kum thum kan ti. Atu Australia vek ah cun cutin thla nan cam ciamco ka zum lem lo. Nan zaangfahnak zarah kha run tho law, zarah pe thei thei nan um tiah nan run suah ding ih thla hman cam ngut lo in thla nan cam hlan nan va lei men ding. Cumi khal cu Pathian thluasuah thotho a si, nun kha a danglam. Ka rel duhmi cekci cu kan von sinpi, kan von tluan tikah hin Pathian ngai caan hi a har zet ṭheu si. Cutikah hin Pathian in in phauster ṭheu. Music kan von ngai ih a aw va fiang lo ve, hi tawk te cu kan ti ih kan theih fengter duh ih kan von pause le kan rewind leuhleuh vekin kan back kan ti kir sal vekin kan nunnak kha Bawipa in cawl aw, thu ruat ta aw, ti hin Pathian in in ti ṭheu a si. Ruangah tuarnak hi von theih feng ah hin cun maw Pathian fale hrangah a siannak tel loin le kan samphang khat hrimhrim hman hi maw Pathian siannak tel loin Pathian le kan sam a siar cu. Kei tla hi cu le khat lamah siar zik ta sehla a siar ol deuh tla si men ding ih, nan pastor pawl, sakap pawl tla cu siar zik sehla he buai thlak zet ding cu. Annih cu tlun lam an nei ṭha lai cu. Kei cu siar ding a mal cu siar tla ol deuh ve ding kei tla cu. Asinain Pathian hin kan samphang khat khal hi a siar thluh si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Cu a siannak tel lo hrimhrim hin kan parah zianghman a thleng thei lo ih a siannak hnuai ah a si ah hin cun kan par ih tluan lonak harsatnak um ah hin ngol mei hlah uhsi. Pathian in duhdawt lo si ding ti mei hlah uhsi. Bawipa Pathian kha tawk ih harsatnak kan ton tiang ah khan a tawp lo si. Khami ral ah Pathian in in hruai peh vivo lai ti kan thinlung in kan cing keng kei uh. Ruangah hitin si, cuvek ih tuarnak harsatnak na parah a rung thlen ih Pathian lam na hoi tikah Saam 119:67nak ah hrem ka si hlanah cun zin peng ka zawh ṭheu, asinain atu ahcun na thu ka thlun. Cumi cu tuarnak harsatnak si. Mi pakhat teti khan ka rak thei dah ih amah hi mino hruaitu a si. An rinsan zetmi a si. Asinain a rualpi kom thu kha a rak ralring lo. Mi cu nan thei lo. Asinain a thupte hin zu hi ka rak in ih khaan sung khalah hin ka rak la ih curuangah Pathian in in sim in zirh a si, in hrem a si, Pathian in ka nunnak ah hi a run thlenter a si, teti in khaan a si. Maw, kan nun Pathian lam kan hawisal theinak dingah, kan hngal lonak dingah, kan daithlan lonak dingah, kan zaangzel lonak dingah, kan titer aw lonak dingah, zaangfahnak hlir kan cuan ih Bawipa lawng a zate credit kan pek theinak dingah hin Pathian in harsatnak kan ton siang. Saam 119:71nak khalah i hremnak cu ka hrangah a ṭha, ziangahtile na thupekmi i zirter a si, tiah a ti. Curuangah Pathian ih thu kan thlun theinak dingah harsatnak hi Pathian ih hmanrua pakhat khal a si ve. Korin kuat hnihnak bung 10 cang 17nak ah, curuangah Ca Thianghlim in zokhal a porh aw asile Bawipa ih a tuahmi lawngah porh aw seh a ti. Curuangah Bawipa lawnglawng hi sunlawi upat ropitnak kan pek theinak dingah hin kan nunnak ah ziang si tuarnak harsatnak hi Pathian in a thlen a siang. A palinak ah, a palinak kan nun hi Pathian in tuarnak le harsatnak thlen a siannak san cu kan nun hi a ngaingai maw ngaingai lo timi Pathian in zohbianak samibuai a si. Tlawng kan kai cio ko ih kan zate in tlawng kai cu piahtana lem lo, nan samibuai cu piahtana a si. Ka mang ringring Bible tlawng kan vong kai ih Mimiu Doctor Sui Lian Mang ih tlawng ah, Sasui tlawng ah a hmin ka tarlang lo ding ih, mi hmin tarlang hi cu ṭha lo in nan theihmi sungkhat naite tla pang ding. Laitlang ihsin pa pakhat a rung ve ih, kannih pawl cu samibuai hrangah ca kan ciat, kan zir, kan timtuah rero. Anih cu a zir, a zir duh lo. A zir duh lo men lawng hman si lo in ziangtin ha in ti ti le, nan aa tuk aw in ti. A ca zir riangri kha nan aa tuk aw in ti. Ziangah so kan ti. Ca nan ciat rero, nan zir rero ih bahat nan tum ih nan bahat thei si lo, nan thin a bang in ti. A ti dik ve khat lam. Asinain kan ti ve thung cu a dik ko. Kannih tu ah kan thin a bang nain samibuai phit tikah kan thin a bang lo ding ih cumi caan ah nang na thin a bang ve ding kan ti. A dik ve si ko lo sawm. Aw, samibuai khi um lo sehla tlawngkai khi nuam zet ding. Cathiam khal khin samibuai khi an duh lo ho kho. Cumi kha phun khat ihsi phun hnih, phun thum kan kai theinak dingah hin lo theih lo ih kan par ih a ṭulmi a si. Kum khat ah a tlangpi thu samibuai voi thum kan tuah cu maw? Cui samibuai kha ziang ha ti si len, ziangtluk kan thiam, kan ṭhangso ti tahnak si. Samibuai kha ṭap ringring seh, itthat thei hlah seh, vansang seh tinak a si lo, tlawngkai paih hlah seh an tinak a si lo. Cui samibuai a rat tikah samibuai kan awng a si le ziang si, cumi ihsin phun kha in kaiter a si. Pathian khal hin thlarau lam dan ah hin kan nun hi in hniksak ve. Ziangtluk amah kan duhdawt ti tla hi Pathian theih duh so ko. Maw, ziangtluk kan nunnak ah amah kan rinsan ti tla hi Pathian theih duh ko. A hrangah ziangtluk kan rin um ti tla hi Pathian theih duh si. A cang le tlaksamnak tla rawn thlengter ṭheu. Zianghman nei lo ah a tla in tuah i cutikah hin, ti sipuai i dik lo ah tlan nei lo i Bawipa kan ti dak hin Pathian i kan rin umnak sang i buai lam kan si. Hrekkhat cu kan duhdawt, kan duh zetmi kan company le kan ṭhumawknak tla Pathian in vuak pherhsak ṭheu. Asinain cu vek caan khalah Job bangtukin Pathian in in pe i Pathian in a la sal a si kan ti thei. Kan nun hi Pathian in zoh a si. Ruah na nun le ka nunnak Pathian in in zoh tikah hin, ka fanu, ka fapa cu ti Pathian a diriam curco i a thuthup siseh, a hnaṭuannak ah in hmang theinak dingah hin kanmah i kan hrilmi a si nawn lo. Duhdawttu Pa Pathian hin tlawng i samibuai kan phit bangtuk hin samibuai in phitter ṭheu a si. Peter kuat khatnak bung 1 cang 6 le cang 7nak ah harsatnak a phunphun nan tonmi ruangah caan tawite sung riahsia in um hman uhla lungawi thotho. Caan tawite sung samibuai hi a rei dah lo ho kho. Zarhkar khat thawng tla si ṭheu. Pathian in samibuai a lo phitter a si le, kum tluan a si kher lo men ding, thla khat a si thei, zarh khat a si thei, ni hnih ni thum tla a si thei. Asinain harsatnak hmangin a lo phitter a si le, samibuai na um ding ka lo duhsak. Samibuai na sun ding ka lo duhsak lo. A lakin na tuar ding ka lo duh lo. Khatlamah hlaphuahtu in a lakin kan tuar lo, a lakin kan sung lo, Zion fa cu a ti. Samibuai na ong a si ahcun a dik lo ri si. Na tuarmi tinkim khan lukhawng man a nei si. Lukhawng man a nei si. Mi tampi cu company hnaṭuannak ah tla hin maw, promotion tla hi kan dil leuhleuh. Malaysia i kan member mino pawl le mi hrekkhat ka timi cu promotion dil leuhleuh a ṭul lo, nan thlahlawh paih leuh, dil leuhleuh a ṭul lo. Rinum takin ṭuan uhla, fel takin ṭuan uhla, nan rinum in nan fel ahcun maw, promotion in kaih hlah nan ti rero khan le, nan boss le an thei leh thotho. A cu lo i, Bangla pawl le Nepal pawl vekin bu lei hmuh caan lawngah nan phar ciamco i, ṭuan seh ti vekin nan nun ngai si lo, a lem in nan um le khun kha a lo khaisang cuang lo ding. Boss nan nei, nan boss lei tlun i a um suitu cu boss taktak cu Pathian a si. Curuangah i hrokhrawl loin dik takin nan nung, nan ṭuan, nan hawl a si ahcun promotion hi Pathian hnen ihsin a ra si ka ti ṭheu. Diknak, thianghlimnak, rinumnak kha nan nun ah par suak seh. Boss i lo lawm maw, lo lawm lo maw, mi lo lawm le lo lawm lo si lo. Na nun hrimhrim kha diknak thawn a phun awmi, diknak thawn a ummi, mi nan lo zoh tikah, nang cu, anih cu mi dik, mi thiang, mi ṭha si, an lo ti ding kha thupi tiah kan member mino pawl thazaang ka pe ṭheu si. Thupi zet si. Harsatnak nan ton sung a rei lo a ti. Maw Pathian i ṭhe si a rei lem lo. Samibuai kan awl ahcun Pathian in laksawng in pe ṭheu a si. Pathian in promotion in kaiter ṭheu a si. Hitin a ti. Ziangahtile harsatnak nan tuarmi cu nan zumnak a ngaingai maw, ngaingai lo ti theihnak dingah a si. Mi hrekkhat cu maw harsatnak malte kan von ton le ve ten Pathian ah kan vui mei hau kho Israel pawl vekin. Pathian khal hi a mi thleidan a nei si ding. Kannih bul tuikum cu kan tluang lo tuk. E, khai a ti vekin. Hrekkhat cu samibuai an sung cu na thinlung in na ṭongsuah, na ka in na ṭongsuah khal khi maw Pathian a ngai thupi tuk ho kho. A mak lo kan ti men ding, a mak tuk ho kho. Tu Lucifer pawl Pathian in ang tlaknak tlak an tuah hlan an thinlung khuaruahnak in si. Ka timi kha a thinlung in a ti si Bible in. A va tuah suak hrih lo cu. Curuangah harsatnak na ton caan ah, buainak pakhat khat i a lo nen caan ah, Pathian i fiahnak a si maw ti na von thei dingin samibuai ong aw ti hi ka lo duhsak si. Samibuai kan ong kei uh, phi ka uh si. Ziangah maw Pathian i theihnak tel loin kan parah zianghman a thleng lo pi. Kei tla hi Pathian zaangfahnak zarah harsatnak tamtak hi Pathian in in pahtlangpi ve i Pathian in ka phu loin in tonter ruangah rel ding khal hi ka ngah ve nasa harsatnak lam hi keimah khal in rel nuam ka ti. Ziangahtile ka tong tam ve. Kha vial kha si hrih hrih la. A siat theimi a ti. Sui hman hniksak a si ṭheu i cu bangtukin sui hnakin a sunglawi sawnmi nan zumnak cu harsatnak a tuarsuaktu si thei dingah hniksak a ṭul ve a si. Ngaingai ten ti le cumi cu a ṭul zetmi si. Sui khal meisa in hniksak a si. Cu vekin kan nun rori hi Pathian in sui hnak i sunglawi sawnmi nan zumnak a ti ko. Himi zawn nan zumnak a timi sunglawi tuk. Leilung tlun tahnak ahcun thil man phung bik sunglawi bik cu sui le ngun pawl an si. Asinain sui le ngun kan nei lo khal a si len, Jesuh Khrih zumtu kan si, zumnak neitu kan si ahcun leilung tlun milian pawl hnakin lian sawn kan si. Hallelujah! Curuangah tulai ka thinlung i Pathian in pekmi online sermon ah ka thlah hrih lo i, home cell ah pakhat te ka rak sermon dah i, cumi cu Khrih Jesuh thawi pehzom awknak timi si. Khrih Jesuh neitu kan si, mi piangthar Pathian mi theih kan si i a sunlawi zia hi si. Mi tampi cun kan zahpi cu mi piangthar kan si hi. Asinain tui ka run rel bangtukin sui le ngun hnak khalin maw zumnak neitu kan si, Pathian mi theih kan si hi a man a khung sawn a ti. A man a khung sawn a ti. A sunglawi tuk. Pathian thawn pehzom awtu kan si a sunlawi zia hi Kolosa hmangin tu hi bung 1 cang 1nak hmangin study ka nei rero lai. I ka nunnak ah hin aw kan ṭul in ka thei. Tuzan ah thu pakhat khat lo sut ve ta sehla, Khristian na sinak, mi piangthar na sinak hi a sunlawinak hun rel ding lo ti ta sehla, mi tampi cu rel ding nan thei men ding nain, hrekkhat cu thak hnai lo in bawp kheu nan um men ding ho. Malte maw kan pastor tuzan le ka rak sut ta ding ti vek tla um men ding i, kan chairman thawn kan rak ti tlang ta ding ti vek tla um men ding ho. Pathian mi theih na sinak le Pathian na neihnak hi a sunlawinak ziang kha. Cumi a man hlahnak nangmah hin na theih thuk lo, midang cu na saw Khrih thei dingah na sawm in ka sawm thei ding. Si lo sawm, kan neihmi a man phun zia kan theih ngah dingah cumi kan value sal ding kha thupi zet ka ruat. Ka run tan ding. A palinak ahcun kan nun Bawipa i in testnak si, in zohfiahnak a si. Sami buai kan ong cio tum pei uh. Mark in petu hi minung an si lo, Pathian a si ti thei ringring uh si. A panganak ah caan a feh cak zet. Nai 7 tiang kha si, pahnih a tang lai, ti zur zau in ka run feh ding aw. A panganak ahcun kan mit a van sinsin theinak ding a si. Thlarau lam le taksa dan ah hin kan fim i kan mit a van sinsin theinak dingah Job 36 cang 15nak ah Pathian in minung cu harsat tuarnak sungin a run i harsatnak cu an mit vangtertu ah a vanter a ti. Harsatnak na ton le vete in Pathian in thil tampi a lo zirh ding. Tuiṭum ah thla in rak camsak i kei tla ka rak kir ve. Pathian zaangfahnak ruangah si, ni 43 kan innsungsang COVID hripi thawn kan sual aw i, kan buan aw i, thla in rak camsaktu le Pathian zaangfahnak ruangah a buan neh, Pathian in nehnak in pe, Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. A um lo lawlaw. Ka dinhmun vek va thleng zo hnu rak kir sal cu an um lo si lo nain an mal zet si, an mal zet si. A cang thei tawkin a thawk pek a sin ka kheh ro zet nain Pathian in ka pah tak in siang a si ko tin ka ruat. Cule harsatnak sung ka vong luh tikah hin thil tampi ka zir. A pakhatnak ah, aw, ai ha, minung kan nun hi Pathian tel lo hin kan mak lo tuk aw ti hi Pathian nun in zirh si. Pathian ih a sunlawi zia le aw ti hi Pathian ih rilen zia, a ropit zia hi Pathian in zirh i. Cule khupbil tlan thla ka cam thei lo i, ni kha sung rori kha in ihkhun parah ka dai leng thei lo i, a ei lawng ka ei thei, a suak thei nawn lo. Cui caan ah hin nurse in le na feh lo ding, toilet na thi ding in ti. Ka mit hmuh ah hin minung pasarih rori an thi si. Ka mit hmuh ah hin ol lo nasa. Ka hlan ah le khon Malaysia ah kan Falam mi maw, kan Chin mi, keimah vek i kha tawh emergency lut rak pah tlang len um hrih lo, hmaisa bik lam ka si cu. Curuangah ka rung suah hnu ka ti, kawhhran member le midang nan tuar ding hmuahhmuah kha Pathian in keimah hnenah a rak ti, te nannih cu nan luat thlang ding ka ti. Ka rung suah tikah cutin ka ti hial in. Cumi sungah hin, aw, Pathian lo hin ka cak lo tuk aw, Pathian lo hin ti theimi ka nei lo tuk aw, ti hi ka von fiang ruang ram i, aw, Bawipa, harsatnak sungah hin ka hrangah hin na va sunglawi tak em, na va manphung tak em ka ti, zan ih hi a har tuk i, oxygen hin ni 12 sung rori ka hnar le ka ka in thlaih tikah hin, Bawipa, zan a rung si i a har tuk lawmmam. Nangmah in na kut in in dom in cawi awla, tuizan ah hin nangmah in cutin in umpi aw ka ti. Mak ka ti em em cu, Pathian cu ka mit in ka hmu lo nain, zan ah hin a caan caan le Pathian hin a kut in in dom cawi in in kuah hlum in ka thei si. Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. A mak tuk lawmmam. Cutiin Pathian in in ron zirh i thil tampi kha tawk sungah khan tuarnak phenah Pathian in ka mit a vangter i, nun timi tla hi in sunsakter hrimhrim. Ka rung suak, ka nupi, ka fate, ka kawhhran member, minung hrimhrim hi Oh, khai a, kan von feh hi cun Facebook par ah a ya maw, kan pastor, ka thinlung tein va feh liam pang ta sehla tiah in thlahtu rori ambulance in kha kei kawh theih lo i, kei ka feh thei nawn lo ruangah a puak rori in pua i motor sungah kha kha ka feh dan si. In rak thlahtu Pastor LC te nupa khal in ka rung tlun lamah cun in rak hruai san i, feh lo tein maw kan feh lamah khan cun 100 ah 50 bak hi na rak kir sal ding hi kan beisei lo. Pathian in in ko kir sal i, in hruai kir sal i, thihnak lamzin ka zawh hnu kha Pathian in in ko kir sal vek rori in ka ruat. Mithi tho sal vek hin keimah khal in ka ruat i, cumi ka nun in zirhmi cu rak thi pang sehla ti ka von ruah le, Facebook ah ziangtin ha ti si le, in ngainatu pawl in ka zuk pawl an von ti ding i, kut ka sihmi pawl khan kha, an kut ka sihnak zuk pawl an von ti ding i, aw, Sa Henry, kan pastor an von ti ding i, a cem, a cem. Cumi kha ka nunnak ah hin, aw, ka ti i, kan khua le kan ram i, kan rinsanmi le kan pale pawl, pastor pawl in thihsan tuk to lai fang kha ka serious lai tak si ve. Cumi kha a si ka nunnak ah hin, aw, ti nun timi hi a man khun zia hi Pathian in kan thlarau nun lawng si lo, hi lei kan nun kan thaw rori khal hi a man a khung tuk ti kha in hmuhter i, ka ra suak kir sal tikah hin ka au nasa, episode 10 tiang khal ka ron tuah i, tuah loin ka um thei tuk, ngaingai ten ti le cu dai ten ka um thei ko nain, nun timi kan value awk thiam i, kan ngaihsak awk a si khal le mi hrekkhat kan nih Laimi tla cu ziangtin si, kan thih ni lawng a si cu kan porh awk. Kan thih ni lawngah dam sungah khan thih ni rel dingmi kan rak khawl khawm ciamco i, mi ropi a si kan ti. Zianghman le kan thei nawn lo cu maw? Cumi kha a tlai ka ti. Cu ruangah ka ron aupimi kha ziang si? Pathian in damnak in pek i ṭuanvo in pen ka thei i, episode 10 tiang kha ka ron sim suak reng bawk i. Cumi ah khan hitawk Malaysia khalah kan ṭial thluh cu kei ka dam lo pek tla cu maw? Zohman innka khal kan pan ngam lo i, har ngaingai, nan veng hnen pan uh, nan inn hnen pan uh, rawl lei sak uh, sumpai bawm thei thei in bawm uh. Atu vek caan hi kan ngaihsak awk lo ah, thih hnu ah billionaire kan ngah khal le ṭha dem lo tiah nasa tuk in ka au i, online lam ihsin ṭhahnem ngai ah kha Australia lam, USA lam, Canada lam, 50 te, 100 te kha nan khuapi nan sungkhat dam lo um le ron thlah ṭengṭo maw ti tiang in kha ka au ciamco. Ra ngai ngahtu nan um kem ka thei lo. Cucu Pathian in thaw a suah i, thungai thlak in tuiṭum ah hin Malaysia in COVID hi kan tuar ve sinain kan pahtlang theinak hi ramleng i um pawl Australia si khal in, mah sungkhat unau USA khal in, cun kanmah tiang khal si kan ruah ban lo pi rori in Pathian tuarnak phen ah nasa tuk in in ngaihsaknak tuah khan kan co. Ka rel duhmi cekci tiang ha ti si len, lei kan nun hi ziangtluk a man khung timi Pathian in in zirh a si. Cumi kha pastor kan si, nun a value a man khung ti cu kan thei nain, tuarnak sung i kan vong luh thuk deuh deuh tikah hin, aw, cumi le ve tein kan keh le vorh minung pawl, minung hi maw, aw, kan pastor ṭuanpi, kan evangelist ṭuanpi, kan member kawhhran upa kan hrangah hin an va man khung tak em timi ah kan mit kha in vangter vivo a si. Pathian ah kan mit in vangter, kan zumtupi ah kan mit in vangter. Thlarau lam le thil dangdang ah Pathian in kan mit in vangter a si. A paruknak, a neta bik sangtu ah. A neta bik si hrih lo maw? A neta bik sangtu ah. Ziang kha lo le, a kat rori in ka ron kat so kho kha kha aw. A rei zo ti ka thei. A paruknak ah cun ziang si? Kan zumnak a pitlin a ṭhan theinak ding a si. Pathian in kan nunnak ah hmuh a duhmi cu maw? Ziangtluk kan rinsan, ziangtluk kan duhdaw ti, amah mi theih kan si hnuah ziangtluk kan ṭhang timi a si. Ka mang lai ringring Thlangram Laitlang ah Pathian in hnaṭuan in, rawngbawl in, missionary in rak ret lai ah Pathian tlang timi um, khuahmin mak tak a si. Pathian tlang timi um, cutawk ah Sama Ramte, ka innsang hmaisa maw nan rak thei ding, Sama Farmen Pari nau kha Sama Ramte thawi rung kan bawl tlang lai a si. Caan neta bik kan hmannak a si, crusade zarhkar khat kan nei. Pathian kutcak zarah a khuami pawl in duhdawtnak thaw in ruai nikhat kha in ṭhehpi i ti khan bet in a zarhkar khat, zarhkar hnih kan nei. Cui ṭum neta bik i caan kan hmannak ka hngilh thei lomi pakhat a um. Innsang pakhat in rawl ei in sawm i, rawl ei in sawm tikah kan rat tikah an fa kha an pindan sungah in luhpi i an fa ih hrang thla cam ding kha si. An fapa kha kum 4, kum 5 hrawng a si zo. Cucu a taksa a ṭhang nawn lo i a lu lawng hi a ṭhang. A lu lawng hi a ṭhang, a nu le pa hi an beidong tuk lawmmam i in ruahmi kha tusun ni tiang hi ka hngilh thei lo. Sayapa, mi cu maw kan hmuansak, kan hmuan thlang i, a u le nau pawl hmuah fanu fapa an nei i, tu anmai kum rual tla hi cu maw tlawng an kai, an tlan duh tawk in um, kan fa cu hitihin si. Kan duhdawt tuk nain a lu lawng a ṭhang i a taksa a ṭhan ding tla a ṭhan nawn lo tikah hin kan riahsiatnak le kan mitthli tlaknak le kan beidonnak ah a cang a si, tiah in ti. Ka mang ringring. Pathian khal hin in run suah tikah maw, van kai ding tawk lawng hin Pathian in run suak lo ho kho. Van kai ding sehla na pianthar ni le ka pianthar ni ah Pathian in kan nunnak a la ding si, lei hnakin a nuam sawn si. Asinain Pathian in run suah tikah hin a ram hrangah zumnak ah pitling in ṭhangso in hmantlak kan si theinak dingah Pathian in tumtah a nei. Run suahnak a co hmaisa sa hi midang run suaktu dingah Khrih ai ah palai thlahmi kan si. Cumi cu si Efesa bung 2 cang 8, cang 9, cang 10nak ah thil ṭha tuah dingah Khrih ah sersiam thar nan si a ti. Thil ṭha tuah thei lo minung hlun Adam i mizia tluksiatnak ruang i Pathian doral a cangmi kha Jesuh Khrih ah in repair si loin a thar in in hring thar i in sersiam thar i cu ruangah a aiawh in leilung tlunah a palai hna ṭuan dingah tuisun ni ah nuntermi kan si. Cumi cu kan nunsan a si. Cu lo kawhhran khal in nunsan dang kan nei ruangah mihlo Pathian hnen i hruai i run suak ding i tuisun ni ah mitmenter cangvaihter le zuahmi kan si. Cumi ding hrangah hin Pathian in na pianthar le ka pianthar lawng hi tawk a ti lo i a hmantlak kan si, mino ṭha kan si, pastor ṭha kan si, mihlo run suaktu ṭha kan si theinak dingah hin kan nunnak ah tuarnak le harsatnak hi Pathian in kan ton a siang. Tuah ṭhimnak ah mi sual thiam, mi thong thiam, kan Kawlram dinhmun in leilung tlun tilartu cu Aung La N Sang si. Tunai te ah khan a rung cak sal i ka lungawi khop mai. Nan rak thei ve ko ding. Philippine lartertu cu Manny Pacquiao a si. Eight division world champion a si. Leilung tlun ah amah pakhat lawng um tuisun ni tiang. Khimi pawl khi maw, battlefield do awknak sungah champion belt an ngah theinak dingah cun mi an ih caan ah annih an tha i thungai thlak in thli an thong, anmai taksa an thong, an pum an thong, training nasa takin an kai. Cumi ah anmah an confi, ka ready an ti lawng a hau kho. An ral pawl an do. Curuangah tuarnak tel lo hin maw kan nunnak ah a hnget taktak thei lo. Ruat rero hmanh uh, thingkung cio cio hmanh ah phairawn i a ṭomi thingkung a dingmi cu a tlawn zerzer a si nain na von la i na von phel a si le phok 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 ol ai te na phel ding. Asinain tlangpar thlivir lak i thingkung a ummi zingzan thlisia na nuai rero mi cu nasa takin na kheitlung thawn von phel tum kha lo la a har ngaingai. Cu vekin na nun le ka nun hi Pathian in midang i zohṭhim tlak, nun lian harsatnak lak khalah, tuarnak lakah, ziangvek thil khalah thlarau lam dan ah pitling milian kan si theinak dingah hin a phunphun tuarnak meisa sungah Bawipa hin training in kaiter in ret ṭheu a si. Cumi cu mang uh si. Cumi cu mang uh si. Leilung dan hmanah thingkung hrampi thlai pawl khi ni lawnglawng sa ta sehla ziang si, an car an ro thluh ding si. Ruah an ṭul a si. Fur caan ah ruah a rong sur i rong thim ṭui ṭo i cumi kha thlai pawl in an ṭhannak dingah an ṭul si. Asinain ruah lawnglawng sur lala ta sehla ziang si, an thi thluh lala ding. Na nunnak le ka nunnak ah lomnak porhnak tla hi kan co caan um. Kannih pastor tla cu Pathian i ruangah kei tla cu soiseltu hi ka nei mal tuk lam ka ti. In soisel tam deuh sehla cule ka ṭhang deuh ding ka ti. Hrekkhat cakuat sia ka dong an ti, hrekkhat cu hrekkhat kei ka dong dah lo. Cule in soisel mal tuk lam i ka ṭhang cak lo sawn ka ti. Hi ka rel duhmi cu ziang si. Kan nunnak ah soiselnak, donak, harsatnak, buainak, tuarnak pawl hmuahhmuah hi kan nun a ṭhanso i a pitlin theinak dingah Pathian siannak in kan par um thluhmi si. Luk bung 17 khi ṭha tein von siar hman. Dungthluntu pawl in, "Bawipa, kan zumnak ṭhangter aw," an ti. Zumnak ṭhang dingin an dil. Pathian in zumnak ṭhannak dingah training par a kaitermi cu Matthai bung 8 cang 23 in 27 von zoh aw. Amah kan Bawipa Jesuh Khrih rori in dungthluntu pawl kha a hruai i, "Dil ral lehlamah kan feh ke," ti a i thahsan deh. Pathian hi mi training cu thiam ngaingai ho kho. Asinain kan cemral ta cu in siang dah lo, kan Pathian sunglawi sin ko seh. In tan ta dah lo, a training nak sungah hin. Amah in in run suak sal. Ziang tluk ha an bang a ti, Pathian rinsan an thiam i, Pathian hi thli tlun khalah, nunnak nei tlunah, nunnak nei lo tlunah, thuneitu, amah cu ziangkim control uktu a si ti an theih theinak dingah cun, thlisia parah khan, tipi tlunah khan, thlisia le tilet in a nuai kha Pathian in a siang tlat mai si. Duhdawtmi unau, thlarau lamah thuk sin, nasa sin in na ṭhangso i, Bawipa na theih feng sinsinnak dingah cun na sual ruangah a si hran lo. Bawipa in na hmaika ah na nun ka nun ṭhannak dingah a ron ret ṭheu si. A neta biknak ah, neta biknak hi ngai nuam ṭheu i. A neta biknak ah ziang ruangah saw leilung tlunah a fa kan si cingin tuar lo khalin in tuah theinak Bawipa in harsatnak in tuarter ṭheu. Amah kan ngai i vanram kan ngainak dingah si. Leilung tlunah hin kan duh thusam in nung sehla, ziang hmuahhmuah hi nei thluh ta sehla, vanram kan ngai dah lo ding. Kan Pathian hman kan hngilh hial ding. Asinain leilung tlun i tuarnak, harsatnak, sinpi lohnak, thlantlaknak a phun kan tongmi hin kan inn kan thleng hrih lo. Khual tlawng lai kan si. Van inn panin khual kan tlawng rero. Colhnak kan run innpi, sui innpi, mitthli tlak um nawn lonak, ṭah um nawn lonak, riahsiat um nawn lonak kan thleng hrih lo. Bawipa in leilung tlunah a palai hna in ṭuanter lai a si ti hi in theihternak a si. A si ko lo sawm. Curuangah leilung tlun i harsatnak kan tong hi a ṭha ho kho. Cu lawnglawng ah van inn kan ngai ding a si. Van inn kan ngai ding a si. Asilen ka thu ka run khaikhawm ding. Pathian hin tuar loin in tuah theinak ziang ruangah saw kan parah a siannak hnuai ah harsatnak, tuarnak, sunnak, zatlaknak, relsiatnak, iksiknak, phiarsawmnak, damlonak a phunphun kan ton ṭheu. A pakhatnak ah cui kan tonmi harsatnak hmangin Thuthang ṭha karhzaiter a duh. A pahnihnak ah Pathian i thil ti thei zia le rinsan tlak a si zia kha kan theih sinsinnak dingah. A pathumnak ah cun kan hngal i kan tluang khawn lo i Bawipa lawnglawng kan por i sunloihnak credit kan pek ringring theinak dingah le kan nun kha Pathian lamah ding zetin a feh theinak dingah. A palinak ah cun Pathian in ziang tlukin kan nun a ṭhang ti hi thluasuah a tlak maw, khaisan a tlak maw, hna pek a tlak maw ti hi in fiahnak exam a si. A panganak ah cun kanmah le kanmah kan theihfeng awk theinak dingah, kan minungpi kan theihfeng, kan value thiamnak dingah le hleitein amah Pathian kan neih hi ziang tluk a man phung ti kan theih theinak ding a si. Tulai nikum ihsin a si zo, Mizo hla pakhat ka nunnak in neh em em tu cu, ka thinlung ah a nung timi, zo, Pu Nunpuia Hrahsel a sin ka thei. Amah ruat in a sak i Hnamte in. Cumi ah a thlacang a tawpnak lamah a than sin ka thei. Ka inchuang ṭhin, Pathian fa ka nih hi, a ti. Khami kha a ropi hi ka ti. Mi hrekkhat in Pathian a um lo. Pathian in a cuti kha ti an ti, asinain mi in ziang tin ti khal sehla, kei cun ka zahpi lo lawng si loin Pathian fa ka sinak hi ka suang aw ṭheu a ti. Pathian mi theih a sinak kha a mit a vang nasa ka tawk. Ruah kan mit a van sin theinak dingah tuah hin Pathian kan thei kan ti nain maw, hla phuahtu in a hrek hman kan thei hrih lo. Hi tiva kap ihsin a ti vekin Pathian hi kan thei mal tuk ho kho. Theih bet ding a tam tuk. Ṭhimnak ah hmun ropi pakhat kan thei. A cutawk hmun cu a nuam ti vekin museum pakhat a um. A cutawk hmun ah museum na va i, ai ha himi tla, ai himi tla, ai himi tla, na va thleng i a ral in a ra theihnak hnakin na va thlen taktak takah surprise fir in na va khat vek khan Pathian khal hi maw kan thei kan ti nain hmun zai hmun khat hman kan thei hrih lo kho. Curuangah harsatnak tuarnak hmang hin Bawipa lam i kan thinlung kan ret tikah hin Pathian hin kan mit a vangter deuh deuh i, cu lawng si loin kan nun hi ei tlak, kan thusim lawng si loin kan peknak lawng si loin hi kan nun rori hi ei tlak, bar tlak, thuthang ṭha a si theinak dingah, kan pitlin theinak dingah le leilung tlunah kan thinlung kan ṭhum lo i, leilung tlunah hin kan thinlung kan ret lo i, leilung tlun hi kan duhdawt lo i, amah vanlam ah kan thinlung kan ret i, amah lawnglawng kan duhdawt theinak dingah le ruahsannak thawn nitin cak zetin a lam i ke kan kar theinak dingah hin tuarnak, harsatnak, sinpi lonak hi in duhdawttu ruangah kan parah thlen a siang sawn a si. Curuangah tuizan caan ah na parah tuah a thleng rero men thei, a ra thleng bet rero lai ding leilung tlun na um sung. Asinain Pathian ah hel hram hlah. Khuitawk kan hmuh, Sansiarnak bu hnihnak bung 16 cang 9 a sin ka thei. Bawipa cun amah ah beiseinak a neitu pawl thazaang cak pe dingah leilung tlun minung pawl a zoh ringring. Harsatnak sungah na ruahsannak beidong hlah, hlauh hlah. Bawipa ah thuk sinsin in ke kar aw, hmailam pan vivo aw. Cutiin na ruah ban lovin Pathian sunlawinak na pumpak, na innsungsang, na kawhhran ah a lang ding si. Pathian in curuangah tuarnak hi in siang, kan tuar caan khalah amen, hallelujah kan ti thei kei uh ti hi tuizan ah ka lo forh duh le ka lo sawm duh mi si. Pathian in thu kan zate hrangah a thar in thluasuah nan peksak hram seh.